Dami ni di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran munabe di bagian Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, salam parharasan, selamat Paskah Paduahon. Manginang, sekedar mengingatkan, hari ini kita masih beribadah minggu seperti biasa. Nang piarisinen ima pesta Paskah na Paduahon. Amanginang aribolod do pesta Paskahon. Sialani do ubay na tahalason ni 2 hari padudut ditongan di huriat HKBP di Sandok Portibion. Di bahini maloma hita manginang marsagi partikyota. Molotung pe hari kerja nuaing sadarion. Maloma hita manginang sangahot tikim. Molotung adong minggu sore, minggu malam di tonga-tonga ni huriata. Merminggu marsaur makalason ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus si paduai. Bapak Ibu Saudara-saudara, di Paskah yang kedua ini, mari kita dengar firman Tuhan, sada Korin 5 ayat 6 sahatu ayat 8. Dang deng gabari tabuna, dang diboto hamu, oti pe na asomi dia sobido sude na niudi, yasma pabali hamu asom naung lelengi asa na niudi na baru hamu, ay dang na niasoman hamu. Ay nunga pola dibunuh biru-biru pasca humoko pida ima Kristus. Ope marpesta mahita di bakasan hapolinon dohot hasitongan. Unang mamarhiti-hiti pangasomi hajahaton jala harwaon naung bari. Demikian firman Tuhan. Namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus na tuari nunga tahalason Paskah na parjulo. Jalan na tuari di paingot dohita. Pabua nunga dibodut hamatiani saliling nililing na. Dang beta habiari hamatian. Dang beta habiari. Dang beta hutok kita ala ni hamatiani. Ido unok ni pesta Paskah ari hahiyon ni Tuhan Yesus Kristus si paduai. Jalan di Paskah Paduahonon totong disungguli hita manginang. Ia Yesus Kristus nong mati, jalanong hehe, natahalason sadarion, ima biru-biru paskai, anak ni debata, biru-biru ni debata, Kristus Yesus Tuhatai. Molonunga mate jala hehe Kristus sian hamadiani, namar lapatan namanginang, marhite minggu Paskah Paduahon sadarion, naing patuduhonota, pabua nong doho di palua, pabua nong doho di sesa akahurangan hajahatotai. Amanginang di pesta Paskah na Paduahonon di paingot tita. Songot tada nong dohot hita di bagasan hamatian nang haheyon ni Kristusi. Adong madua pangalaho na naing si hanguluhonota. Na parjulu amanginang supaya kita membuang ragi yang lama itu. Ahado ragi yang lama nanidok niturpuk sadarion. Ima aka pangalaho hajahaton, aka hurangan, aka karakter-karakter kebiasaan perilaku sikap yang tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Songot tada pabuana dohot ho dipalua Kristus Yesus marhiti mudernai. Amanginang, unang besay mian hita di pangalahon na sodenggani. Unang besay taulahi mangulahon akka pangalaho na sodenggan. Tapa daw may, tapa sisi may, ay nunga pola mate Kristus ala niya kahajahatotay. Jala pangalahon na paduahon na ikosihanguluhonota. Ima, kita adalah adonan yang baru. Amanginang, kita adalah roti yang baru. Di dalam Kristus Yesus melalui darah Kristus anak domba Allah itu. Di bahini songon adonan na baru, si panganon na baru, roti yang baru. Naing tapatuduhon hapolinon doho hasitongan, hobar tunapinaingot ni Apostel Paulus marhide surat na tuhuria Korin sadarion. Amanginang marpesta mahita marhiti hapolinon dohot hasitongan. Polin namar lapatan murni, bagaikan susu, bagaikan kapas, bagaikan kertas putih. Lapatan na disi, naing masongoni hita di perdalanan ninguluton, naing badia hita,
ala nunga pola durus mudar ni Kristus ala ni hita. Molo didok polin, yes hita dibahen mudar nai. Dibahen ni naing tapatuduhon pangalaho habadiaon. Songot tadda, naung sesa dosata dibahen Tuhan Yesus Kristus. Jala pangalaho hasitongan. Nunga pola mate Kristus humokopita. Taula hom makkahadaulatoni. Taparangi hom makkahasitongani amang inang. Marpangalahon na ture mahita. Ditongan ni punguan, ditongan ni keluarga, ditongan ni huria. Songon sada ama, mari kita tetap teladankan, kita tunjukkan perilaku-perilaku kemurnian dan kebenaran di tengah-tengah keluarga. Tuakka yana kota, tuakka pinoparta. Unang beta ulahon akan nasudenggan, aloni hasitongani. Alai, tabatudu homai di perdalanan ni ngoluta. Bapak Ibu saudara-saudara, tung dia penoy nga kanamasa na taadopi, manotong mahita marlas ni roha, marhite-hite haheyon ni Kristusi, jala marsitutu mahita, pataridahon parangin na denggan, jala mabulokon akka pangalaho na so denggani. Selamat beribadah hamanginang, di pasu-pasu tu hatta mahamusaluhuna, mertua-duakan tu mangihon hata ni depata jala nopiopsa, di parbadiai depata si pardami mahamuga besundenggan, jala diramoti rohanang pikiran muna. Yes soha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.